Sakantiko rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na skangba an·ching da·alni date aro tarikrangko nie ra·chengna, na·simangba nikangna gita man·gen. Date tarikan baita tarik ong·engjok. Date tarikan 10 tarik ne, 10 tarikna ra·bagipa nambarrangko niangna skang. Kal·anggimin result-a baita nambarrangko kal·angjok, na·simangba nikangna gita man·gen. Joljol niangna mo. First round aro second round ne, da·ode first round aro second round baitarangko kal·angjokna, ian 57-ko kal·angaha. Aro second round-ora ian baitao kal·anga, 32-ko kal·angaha mo. Uni gimin na·simangna gutirang success ong·atna gita man·jajok ripengrang, mainanoba ian salsa, salgni aro salgittam mo, ian dake 5 house-ko salgittam joljol kal·a, uni gimin na·simangna success ong·atna gita man·jajok. Indiba ia 52 skangba salode ianode 52 kal·anga, ianoni 54 kal·a, ia gittamgipaora ian 57 kal·a mo. Indiba ia sagipaode na·simangna success ong·atna gita man·achim, indiba ia salgnide repeat house kal·ani gimin na·simangna success ong·atna gita man·jajok ripengrang ne. Uni gimin da·ode an·ching skangba house aro ending-ko nie ra·chengtaina, ia na·simangba nikangna gita man·gen. House aro ending ne. Da·ode house aro ending-ko niangna. House aro ending-ko niangna skang na·simang subscribe ka·kuja ong·ode, na·simang subscribe ka·bo. Maina angni salanti video upload ka·ato na·simang niksona gita man·gen. Aro subscribe ka·engon all dakgipako sikdepbo, ganti dakgipa all dakgipako donbo ne, unosa na·simangna notification sokanggen. Unosa joljol na·simang niksona gita man·gen ripengrang. Uni gimin da·ode an·ching house aro ending-ko niangtaina ian. House-o 2 aro 7 ne. 2 aro 7, ending-ora ian baitako ra·baa, 6 aro 1. Da·ode na·simangni nikanio meliama melijama, iako na·simangni nikanio mai ong·gen. Namnikenchim ong·ode iako ming 12 guti tarie kal·e nina gita man·gen ianiko ne. Ming 12 ong·atgen ia house aro ending-ni gutirang ne. Namnikosa kal·aibo indiba. Indiba na·simangna ianko house rara dakeba kal·e nibo. Ending rara dakeba tarie kal·bo mo. Ian ming 12 gapgen, ian dake tarie kal·angosa ne. Aro ian dake crossing ka·genchim ong·ode ming 8-san ong·aigen, ulta pulta ong·oba, indiba. Ia house rara aro ending rara dakgipaon mingbri ong·gen ne, ulta ka·ode. Ian baita ong·gen, gimikara ian 12 gapaia ne. Da·ode an·ching gutirangko niangskana, na·simangba nikangna gita man·gen. Ian 46 aro ian 64 ne. 64. 46 aro 64 ian 29, 29 aro 92. Da·ode na·simangna ianko anga saldao lage on·ataina. 29 aro ian 64, iako batkale kal·e nibo, na·simangni nikanio meli nika ong·ode, indiba meli nikja ong·ode, nimangmangeba donna gita man·aigen ne. Ia saldaolikgipa gutiko na·simang kal·bate nibo, indiba ia saldaolikijagipa gutiko normal-o kal·e nina gita man·skagen ne. Uni gimin na·simangni nikanio meli nika ong·ode kal·e nibo, indiba meli nikja ong·ode, saldaolikgipakoba, saldaolikijagipakoba nimangmangeba donangna gita man·aigen ne. Da·ode an·ching minggimin gutiko ta·rake niangaina, na·simangba nikangna gita man·gen. Ian baita gutina, ian 86 ne, 86 aro ian 68. Da·ode ian gutiara ian 51 aro ian 15. Da·ode ia 15 aro 86 ia namkala ianode beben ia 51-de repeat ong·enga mo, repeat house ong·aenga, uni gimin kal·jawak gita anga nikengaha house, 5 house-kode, uni gimin ia 15 aro ia 86 iakosa na·simang kal·bate niaibojok ne. 5-kode ending donaibojok, indiba iako ulta ka·ode, ulta ka·bo kal·aode na·songsan ong·aigen. Mainanoba na·simangni nikanio meli nika ong·ode ian 86 aro 15 aro 86 iako na·simang kal·bate nibo ne. Da·ode an·ching minggimin gutiko last-gipa gutiniko nie bon·sotatna, na·simangba nikangna gita man·gen. Je manderang saldaolike on·anina na·simang success ong·gen, ia video ong·gen ine na·simangna aganatna gita man·ja, maina game ong·ani gimin basakobade ong·a, basakobade ong·ja, ian dake dakaia ne. Uni gimin na·simangni nikanio meli nikosa kal·aibo, indiba meli nikja ong·ode nimangmangeba donna gita man·aigen. Indiba sakantikon kal·chimotna nanga ine na·simangna video-ko tarienga ong·ja, uni gimin na·simang namnikosa kal·paibo, namnikjaode nimangmangeba donangna gita man·aigen. Da·ode an·ching minggimin gutiko niangskana, ian last-gipa gutini ong·enga. 10 aro 01. 10 aro 01, 06 aro ian 60 ne. Da·ode ianiko na·simangna anga saldao nikatna skang je manderangan like ka·kuja ong·ode na·simang ka·e donangpabo. Namnikgiparangde, indiba namnikgijagiparangde na·simang ka·jaoba ong·aigen. Sakantikon ka·chimotna nanga, kal·chimotna nanga ine ia video-ko tarienga dongja mo. Namnikgiparangsa kal·eba niaibo, indiba namnikgijagiparangde nimangmangeba donangaibo ne. Da·ode na·simangna anga saldao nikatna ianiko 10 aro ian 60. Ia 0 ending-ni gita na·simang kal·bate nibo. 0 house-ni gita 60 aro 01 iako normal-o kal·bo ne. Bebena na·simangna gital dake saldao nikataina ian. Ma·sijanaba donga, haida saobarangde bang·e chu·gimikkon saldao nikea ine, chu·gimikkon saldao nika ine na·simang chanchinaba donga. Uni gimin da·ode ian minggni mangmang saldao nikaigen ne. 10 aro ian 60, iako na·simangna saldao nikataenga ne. Da·ode video-de iasan ong·aigen ripengrang, minggipin gutirangde dongjawaha mo. Beben mijalni bako game off ong·ani gimin na·simangna target ong·e tariatna gita man·jajok ripengrang, badianikon kal·gen uijajok mo. Video-de iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.